Croeso chi yma unwaith eto. Ac yn bod ni mewn gwirionedd yn parhau yn dathlu gwyliau'r Nadolig yn swyddogol, eto mewn gwirionedd be mae'r rhan fwyaf ohono ni'n neud rwan ydy edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf. Mae 2021 a'i thafferthion yn dod i ben. A ninnau yn gallu edrych yn ôl, ond hefyd edrych ymlaen gan obeithio am flwyddyn wahanol yn y flwyddyn sydd yn dod. I mi eleni, mae'n arddocad arbennig i ddiwedd y flwyddyn, gan y mod i rwan yn ymddeol o fy swydd fel gweinidog yr Eglwys Efengylaidd yma ym Mangor. Felly mae'n edrych yn ôl, nid dros y flwyddyn a theibio, ond dros y 36 o flynyddoedd y bues i'n weinidog yma, a chyn hynny blynyddoedd treilies i'n weinidog yn Llandrillo, Llandderfel a Chynwyd efo'r Eglwys Presbyteraidd. Mae yna berygl o edrych yn ôl gormod. Gallwn ni jyst fod yn meddwl am y camgymeriadau nes i, y ffyrdd y bu mi fethu ar pethau dylwn ni fod wedi gwneud nhw'n well, a mi fydde hynny yn yngadael i yn byr ddigalon yn byddai. Ar y llaw arall, mi fedren ni fod yn ymbalchio yn y ffordd i mi ddyfalbarhau dros flynyddoedd digon anodd, gan rywsut feddwl y mod i wedi cyflawni ryw gamp arbennig. Ac mae hynny'n sicr yn beryglus, gan mae gras Duw fi'n cynnal a chyflawni unrhyw beth o werth yn ngweinidogaeth i. Yn hanes ni gyd, mae yna bethau i edifarhau amdanyn nhw wrth edrych yn ôl, a llu o bethau i ddiolch i ddiw amdanyn nhw. Ond y perygl arall o edrych yn ôl ydy byw yn y gorffennol. I mi, felly, i dybio fod yng ngweinidogaeth i ar ben mewn rhyw ffordd. Felly rhaid i ni edrych ymlaen. I lawer, mae hynny'n golygu gobeithio rywsut y bydd y flwyddyn sydd yn dod yn harwain ni allan o'r pandemig yma sydd wedi effeithio gymaint arno ni dros y 2 flynedd diwethaf. A dydw i ddim am feio unrhyw un sydd yn dweud mae dyna ydi dymuniad ar gyfer y flwyddyn newydd. Ond i mi, mae yna gwestiwn mwy dwys yn pwyso arna i. Sut ydw i fod gwasanaethu Crist yn y flwyddyn nesaf? Oherwydd mae galwad i bob Cristion. Galwad i fod ble bynnag mae Crist am i ni fod. A hynny mwyn adlewyrchu goleuni Crist yn y byd. Ac mae hynny'n wir, pryd ydych chi'n weinidog neu jyst yn aelod mewn eglwys. A mae'n wir pryd ydy'r pandemig yn parhau a'i peidio. Os ydych chi'n Gristion heddiw, mae gennych chi dystiolaeth i'w rhoi yn y flwyddyn sydd yn dod, a Duw sydd am eich helpu chi i wneud hynny. Tystiolaeth am drigaredd a daioni Duw, ac am ras yn harglwydd Iesu Grist roddodd ei hun i farw ar groes drosto ni. Mae gen i weinidogaeth sydd i barhau, os bydd Duw'n rhoi'r blynyddoedd ar iechyd i mi, mewn ffurf wahanol mae'n siŵr. A dyna'r cwestiwn sy'n fy wynebu i a chi wrth i ni wynebu blwyddyn newydd. Sut fedrwn ni wneud yr hyn ddylen ni wneud a bod yr hyn ddylen ni fod yn y misoedd sydd o'n blaen? A mae'r ateb yn un syml efallai chydig yn annisgwyl. Mae eisiau i ni ddyfnhau ein perthynas â'r gwaredwr. Welwch chi, nid rhoi rhestr o bethau ni'n wneud mae Iesu, ond rhannu ei hunan efo ni. Dyna ystyr Emmanuel, Duw gyda ni. Ac wrth ni fyfyrio yn y Beibl, wrth ni wrando ar bregethu'r gair a gadael i hwnnw weithio'n yn calon ni, mae'r Ysbryd Glân am yn helpu ni i weld beth ydy meddwl Crist ac yn wir i feddiannu'r meddwl hwnnw. Ac wrth i ni bwyso ar ei ras daw cyfleon i ni ddisgleirio fel goleadau mewn byd tywyll. Oherwydd, nid meistr caled ydy'n harglwydd ni, ond bugail da roddodd i einioes trosto ni. Ac felly, gallen ni gymryd geiriau'r apostol Paul fel nod ar gyfer y flwyddyn sydd yn dod. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, ie, a hyd yn oed cymdeithas ei ddioddefiadau ef yn y flwyddyn sy'n dod. A thrwy hynny, byddaw y llwybr i dystiolaethu yn glir i ni. Gadwch i ni weddio.
Diolch o Dduw Tad am y cynnal yr wyt ti wedi I roi I ni yn ystod y flwyddyn a'r 2 flynedd diwethaf yma. Diolch am y ffordd yr wyt ti wedi bod yn siarad efo ni. Ac am y cyfle wyt ti'n rhoi I ni I ddangos i'r byd mor dda wyt ti. A da ni'n gofyn yn y flwyddyn sydd yn dod o Dduw Tad y byddi di yn dy ras yn harwain ni. Yn rhoi ni y gallu I bwyso ddydd ar ôl dydd at y drygaredd di. Ac i'r ysbryd glân ddisgleirio ynom ni a thrwom ni. Gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, fel dydes I, dwi yn ymddeol. Ac felly, dwi am gymryd ychydig bach o hoi. Dyma'r olaf o'r myfyrdodau am y tro. Os da chi wedi aros efo fi dros y flwyddyn, dros y 2 flynedd diwethaf, diolch am eich cymdeithas a'ch cwmni. Gan obeithio i'r myfyrdodau yma fod yn fendith mewn gwirionedd. Maen nhw'n parhau ar y we I chi wrando arnyn nhw eto os da chi eisiau. A mae'n bosib iawn byddai nôl ymhen cwpl o fisoedd. Ond yn y cyfamser, ewch yn llawen a diolchgar dan fendith y nef. Ganwyd yn